mierda. A la pija. Ella está Primer grande, tiro. mira. Shit. Híjole. Primer tirito. Está con todo. Enseñale allí, el que lo vea, para que cuáles son los señuelos. Esto es un número macizo. Para cuando. Hoy voy a tirar yo. Sin palabras. Sin palabras. Esto es chulo. Sí, hombre, no, hombre. No fregué. A ver si apuntará bien esta cámara. Cierra bien. ¿Y cómo la voy a chequear si la ando aquí? Ni la cámara dejaste que sacara, man. Ay, que de repente. Yo la quería trabado cuando. ¿Le fallaron los dos tiros? Esa no. Pero le fallaron los dos tiros. ¿Qué vale? Ay. Mira, que vino a aprender. ¿Y cuándo es que los vence la licencia? Oye, bueno, el mío es en mayo, creo. Por ahí está. El mismo día la sacamos, tiene que vender. Sí. Ahí está. Mira, muy chiquita. Grabando ya. No entendés que el país queda acá.
No he agarrado nada, pero bueno, vámonos, Tur. Sardinas estaba agarrando. Quizá. Ah, pues aquí está la pesca. Ahí están, ve. 2, 4, 6 guaybas como de unas 15 pulgadas. No están muy re grandes, pero están chingonas. Bueno, yo no agarré ni uno, solo aquí Chandito, la mera verguería. Ahí está.